Riani tuhata nuaeng masuk mahita tu pertangyangan pasion na badua honon. Adorakso tapuji tuhata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi porbadia. Amin. Taga jolma Kristus, dipeleho doaka pangiduanna, dohot elehelikna, mardongan angguk bolon, dohot ilu-ilu, tudatuk paluahon ibana sian hamatea. Jadi ditangi hodo ibana, gabi malua sian hata hutoni. Ayatik pe anaki ibana, di guru hodo panguluion, marhite sian nati naon nai. Jaladung ripas, gabi si horhon haluaon saliling-liling nado ibana, di sude na mangului ibana. Haleluya, martangiang mahita. Alia manami para siroha na sumurung, debatani hatuaun nami. Huingot hami do diaka arion, panaonon do hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala perbadiai, mamikiri sudena tinaon nai. Patadahum matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami naruai. Jala asa hupasaut hami, lomo ni rohani na mandubus hami. Asa mertua hami marhite siani, rodi saliling-lilingna. Saipatu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Udul maham. Tapuji Tuhata marede mahita.
Jadi dung dia dehon nasida ede puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima didok Yesus tu nasida saluhu dohamu naeng targasip mida au di nasabor nginon aina tar surat do lo butakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa punguani alainin nasi Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida targasip midaho angguau naso tupa targasip alainin na Jesus ma maddo ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis naeng segion nahamu songod dahanon. Alayau do manangya koko unang mitop hapur siaumi. Jadi dung mulak sogok roham pergugui marohan yakah anggim. Alainin nasi Petrus mamaddo ibana. Tuhan nahubas doa umat dongani ho tuhurungan. Nang Tuha mate ape alainin na Jesus ma hudok matuho Petrus dang martatahuak manuk sabor nginon sujolo toluhali suada honommu naso tinadam au maredde hita Jesus rabdohot nasida tupor laksada namargoar Getsemane. Jadi didok matwakka sisian nai hudul mahamu jolo dison saliling di sana martangiang. Dungi ditugi hom masih Petrus doho anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gabe marsak situtu maibana jala bobonosan. Jadi didok matu nasida. Macai marsak situtu dorohaku. Hirana mate dok. Disommahamu dungorap doho tau. Dungi lahu maibana saotik tujolo. Dipatukak mabuhina tutano martangiang. Nin nama ali amang namun natarbahen salpuhom masih inumonon sianau alai tahe unang mamarguru turohaku rohamdo dungi mulak maibana tuak kasisianna jalatar podom nasida didapot. Jadi didok matu si Petrus dang margugu hamu hape dungorap doho tau nanggo sangobas dungo mahamu jala martangiang
asa una kamu bongot tu pangujunan. Aina girgir do niato di alai galedo ia daging maredde hita. Lahu maibana padua halihon martangiang nindama. Ali amang molo sotar baisal puon dai kokuinum. Sai saut malo moniroham. Dungi dinaroi ibana terpudo muse masih sianai didapot. Ai macai do salibun nasida. Jadi ditadik kema lahu martangiang patulu halihon madok hata hodeng. Dungi didapoto mamuse akasisian nai jadi didok matunasida. Dak datamu na dope modom doh maradian nung adapot tikina nuaeng. Sahak ma anak ni jolmai tu tangan ni perdusa. Hehe mahamu lahu mahita. Idi nungaro napasahat tonau maredde hita. Alai diboto si Judas parjeheido inganani ayujo do marpungu Yesus tusi dohot akka sisianna. Ia si Judas diarahum ma akka soldadu do akka naposo ni situa ni malim didapotom matusi matat sulu-sulu palito dohot sijata. Diboto Yesus dosa luhut na naik songgop tu ibana. Jala ruar maibana
di dogma tunasida. Isedo najinalahammu gabirina nasida ma mangalusi ibana. Yesus halak Nasaretido. Dungi nina Yesus mamadok nasida. Ahudui. Alai doh do si Judas si parjehei jongjong di labung nasida. Asadung di dok tu nasida. Ahudui. Sumuruk manasida akamar tinggangam matutano. Dungi diulahi ma manukun nasida. Isedo na niluluam muna. Jadi diok nasida ma. Yesus halak Nasaretido. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida. Nung ahupabua tuhamu ahudoi. Asamulo au dilului hamu loas malaho akaon. Ainaing do jupang nani do nai. Dangadong nanggo dangadong namago hubain agiasada sianaka nanilehomi tuau. Alai nunga di pabotohon parjeheihian partinada tunasida aidi dokdo. Iainahu umma ima ibana mai. Ima takup hamu. Asa pitor didapot ma Yesus di dogma. Tapi di ho guru laos di umma. Alai nina Yesus mamado ibana. Marhua hotuson anggia. Oh Judas. Bangun mau do HP di baheko. Pasahaton anak ni jolmai. Dungi Roma nasida. Di daluhom matangan nasida tu Yesus manakup ibana. Maredehita. Adong masada sian akadongan di Yesus mangalaluhot tanganna disita mapudangna ditapul homma tunaposo ni situan ni malim sahalak dipisikom mapinggolna jadi didok Yesus matuibana pasarung podang mi ai namanitak podang mago mabahenon ni pudang. Ay nasotar bahena udo di roham mangido siadamang asa dipadiri dia usaonari lobi sian 12 loksa suru-suruan. Alai sungguh dia madisi saut hatani surati namadok ikom masado songoni. Ujui madidok Yesus tuakan atoropi hirana dopak panamu dohamu hehe marpudang jala marlubut-lubut manakupau hari-hari doau ni akudul mengajari di bagas joro suadong ditakup hamu au alai namasa do sude naon asa jupang hatanya kapanuri rangi
dungi ditadikon saluhut sisiani maibana laho mapurus maredde hita. Kur paduan suara El Pico diuduti paduan suara Emmanuel dohot ama arbab.
diuduti kor ama arbab. Laho manomunomu jamita tapuji matuhata marede mahita.
Asini rohama dihamu doho dame sia dewata amata doho siananakna Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horasma dita saluhna hatani dewata nagabi jamita di partang yang apasyo padua hobornginon tersurat di Matius 26 mamuka sian ayat 70 sahak rudi ayat 75 songonomma didok disi. Jadi dung dia dehonna sida ede puji-pujiani ruar mana sida lao tu dulu jetun disima didok Yesus tunasida saluhut dohamu naing targasip mida au di nasabornginon aina tarsurat do lubutakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa punguani alai duke heau sian namate julu anakku mahamu tu Galilea alai ninna si Petrus ma mangalusi ibana agia sudena sida targasip midaho angguau nasotupa targasip dungi didok Yesus mamaddo ibana situtudo nahudo kotuho tulu halido suada honomu au dina sabornginon tagan so martahuak dope manu dungi didok si Petrus matu ibana nang mate pe au rap dohot ho dak suada honokku ho lao songonido hatani saluhut si seani ido yanggo sahatna adong do nuaik siak kita na pungudison na mengakui gudang kelemahata manang gudang do siak kita mabiar di boto halak kelemahata alani sesongon na mergugu situtu do hita jela suarat tape itor matsai gugu mulu hatani halak batak mapulta gebiri rubah anggo suarana ini ira songonima gobaran narupani naso mengakui adong kelemahan di ibadah alai marhite siap pengalaman di si Petruson naik pawon nado tu sudehi tanah pungudison bahwa kita semua mempunyai kelemahan tetapi kita tidak menyadari hal itu tetapi pada saat kita mengakui kelemahan kita akan tetap bergantung kepada Dia yang mampu memberikan kekuatan kepada kita macelas do roha di pertanyaan pasiot taunon langsung nido raji Yesus nama kokopita las rohana mermidahita narotu bagas joronaon boido honon narupani dang marisuak kape pakokopon na dihau pinarsilangi airadido ruas ni hakabipi kramat jation baihutihut si taonon ni Yesus namate di hau pinarsilangi makokop sude jol manadong di portibion holani tutu torus donuaik kita setia ido mulu nomor pada dohamu tu debata ado raksosa hatu pertanyaan apa senom madok lahu mangarespo pakokobon ni Tuhani ikom berpada dua unasu jadi
salpu honokku partang yang pasion di tahun 2025. Gabe adong ma kesan tersendiri di hita jalabui tahilala guguni Tuhani memargugui hok kita laho madalani tahun 2025 adik pigudanga kahamaolon hasusaan ala marhite jaminan nanilehon di Yesus di partanganga pasionon babua tarpasu-pasu do sude halak nasatia tu Tuhan Yesus. Do jepet do notama natoktong setia manangihon hata di dewata jalamangulahon lomoni rohani Tuhani saha manang pasu-pasuna tuganup ngulut tabi. Huria hinaholongan ni Tuhata molo na dituntut nuaing di borginon siak kita bohado kesetiata sutung butido tutu nuaing heran nama pulta gabiri suarat tamadok angguau ikut do mangihutto nibana angguau tung na suhalupa honokku do Tuhani disadok perdalanan ninggulukku. Jala hera songonido nanido ni si Petrus di Turpukon. Agian na suri targasip palahiyang bibana na so jadi targasip. Alay hola dido Jesus rupani o Petrus ninda. Tulu halima suada honom muau di nasabor nginon adorak so martahuak man. Jalan na tajahanak kingani martatahuak manuk ninna namar lapatan ikut julu suada honon si Petrus debana sampai tulu hali nasutnya dana Jesusi berupe martatahuak mamanu jala laos ido pasadar hon ibana sabutulna sadar maibana nabar julu nai songon nama putak gabiri dohatana jala sude nangak kasisiani mengakui ala hera ibana do batu jolo di sude halaki mananga hasido hononna jala songod dia nang kesaksian alai di tiba saatna naikon sahak ma tu Yesus songon natar surati babuai kom mate do ibana laho makokop pita jolma disima lem kendurma iman nanak kingani baradu tuhurungan do ibana ikorab bu ibana nang tu hamate ape gabidoho masude si seani mangihuti huto madok habipe songonido ninna ala ni hatan si Petrusi sude si seani madok songonido nang dasida setia tu Yesus guru nasidai alai holam masa namasai tungro parjehei si Judas Iskariot pasahat tu si Tuhan imalim doho pangitua ini bangsoi tormobuk do jala sude meninggal hon budu masa tu hita na pungudi soni nuaing berapi-api do semangat tamadok pabua Yesus si balua hitai luar biasa isiaho dirina sambalua au ikut setia do au nin sahak rudi ujung kita mama mereng tua katikina naing ro sutung butido pasok patulur do pesogok ngamulai kendor ngamulai morot pada tei tibana tang binoto manang na 3 bulan na naing ro goda ngakahamaolo tadupi gabi
taswada huji susi. Jala satu nuai ngagu moda kala upor sehat tu datu daripada tu Yesus si paluai. Jala ima luar biasa na portibion boy gabe lupa hita di pakokobon di Kristusi holan ala ni rayuan ni portibion. Ay hola roa kasih solhot tamado isan na luar biasa maranga hape bui diwetininna munggil loro hatta gabe upur seak kita tusi daripada tu Yesus nau pedua huk kita. Nuaeng molo diturpuhon si seani hola masa na tu Yesus sude meninggal ho Yesus sahalak ngasadiri. Dan adong-dongan na nang gosada laho menjalani jalan pia dolorosa. Tidak ada seorang pun dari mereka yang bersaksi akan mengikuti Yesus. Tetapi mereka membiarkan Yesus sendirian sampai ke Golgota. Sutunggu tido nuai tutu songoni hita. Boido manang na 3 tahun nai gabi sumurut hapor seota na betul-betul hia porsea hita di bana si palua hita. Alai gabi sumisi manak tertinggal hon ibana. Dihamu amanami nanami. Dung tapai hutihut si taonon di Jesusi. Tagamudo tinggal honota do ibana si palua hita. Alaniaka pangelailan ni portibion. Omman waeng nagabe pergumulata di pasion na padua honon. Mulu na pinangido ni hata ni dewata di hita di paso padua honon. Patuduhom mahasatia ommu tu ibana si hokopo. Jalaunak tinggal hon ibana. Amin. Martang yang mahita. Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate do puji-pujian madiho Tuhan. Nauktakas mamasung-masung ulu nami sahak rudi bornginon. Disude partikian na hubulu sami. Ditiki parasian na nilehommu. Dilinggomi asini roham dohami. Dipasu-pasu hodo hami diganup hari diganup tiki. Jala dipargugui hodo hami, saliling di ngulu nami, mengadupi akan amaul di perdalanan di ngulu nami. Porsea dohami Tuhan, nang tuakatiki na naing roh, manok toko, mengalinggumi ngulu nami arian doh bormin. Tuhan di pertanyaanga pasion na padua honon, di bagasan sonang di roha, ruas ni huriami madapot toko tu bagas munabadiaon. Laho pai huton si taonommu, laho makokop hami jolma berdosa. Alani Tuhan uhir hommatu rohanami ganuk. Hatam na sunbadiai, nagabe bohal ni partodion nami, laho mamulus tiki parasian na nilehom. Lausongoni masudi ruas ni huriam naro di pertangyang pasion bornginon. Padame pasonang rohana sida dinamulak siat jorom nabadiaon. Jala tok-tok sungguli nang rohana sida di hari marsugut nang hari Kamis sahat 7 Jumat Agungon. Asa tuktaka supata diahu kami diarupamu nasun badiai. Parsitutuan nami lahu mangiutoko di hari-hari ni ngulu nam. Jala sahak ma pasu-pasu mitu ganup hami nang tuakatiki na naing ro alatakas di botoho akka hasatiaun di sudi ruas ni huriam napai hutihut si taunommu humokop pami. Tuhan macegudang do na pinarsita ni rohanami sudi ruas ni huriamon. Asa pasikopommu itu hadi ngulu nami sabui las rohanami toktong mangiutoko di ngulu nami. Dia kana marsahit Tuhan sailehon mahamalumon. Bolo tung lilekpe di paimai manasida hamalumon na marharoroas yakko
Alai nak toktong na sida marsihohot jala porsea. Pabua ditiki na binuhulmu. Lehonom mudo hamalumoni nang dinasida. Songonima Tuhan diaka rumah tangga. Nama uas diurak na tugu di tonga-tongan di rumah tangga nasida. Sai ditangyakot di bagas joromon. Asa lehonommu nasi sinitani rohana sida. Lehonommu akaurat na tugu diganup keluarga na may mahot siyakko. Lausongonido nang akayanakon nok pinalumehommu Tuhami. Pinaktiki na marhasohotan. Sa baturuhon si rokak mitod dinasida. Nasa hapor siyaod dohot hami. Asa toktok kami diganupari diganup tiki. Memuji pasangapon guarmu na sunbadiai. Lausongonido Tuhan diakayanakon namin natongon. Marsiajar do penuai. Sailehon habisuon habistaran da siya gijang. Asa kajolman habisuk napistan na sida tujulanon. Buy marguna di tonga-tonga ni bangso nami tu akatikina na yang ro. Tumubi ma nang di tonga-tonga ni huriam. Lausongoni sude program ni huriamon. Saya pasu-pasu Tuhan mardalan hobbar tulomo ni roham. Asa marsangap maho marhite program na pinatupa ni huriamon. Jala dibagas alas ni roha sude ruas ni huriam madalatoni hobbar tulomo ni roham. Jala sesa Tuhan akadu sa pangaloson nami asa tamahami nagabi hasahatan ni pasu-pasu. Atong tangihom mahami Tuhan holad dibagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajakom ma hatani debata marede mahita laos tapasaha ma piliat tanau muli tuhara jaun ni debata marede hita.
Rimah hita jongjong. Tatutuk ma partanganga pasyon na padua honon rap mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang saya binar badia maguarmu saya roma harajaumu saya sauk malomoni roham di banu tongaon songon na di banua gijang. Leho matu hami sedarion hangguduan siapa hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Idosa nidongan namar dosa tuhami. Ngunak kami tugiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dot hagugun. Rodia sangapon saliling-ililing nang. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holongi rohani debata ama. Doho parsaoran nito di perbadiama madongani jala masu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Horas ma dita saluna. Inasa mati kitu empia. Tapasonang mamang inang setokin. Ada orang so tua tita martang yang mahita. Ulahan nami dole tu harro madok mauliati tu ado pamu na badiai apala takas do pakilalau kami di bagasa sadario di dongani ho di ramoti ho dong ulu nami. Di dongani hodo hami mangula akaulau na maragami na pinasahat mi Tuhan mele Tuhan. Nang songoni huduti hami di botarion ale Tuhan. Rotu bagas joromon. Ima ale Tuhan na marningot dohami di panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di pasion na padua honon. Alani Tuhan hatam nang tolhas di tonga-tonga nami. Uhiro bagas turoha pikiran nami ale Tuhan. Asabui hulahu kami di tonga-tonga di paranguluan nami. Sipata dole Tuhan roha maolon tu parangulun nami alani Tuhan pergugui kami asa totok kami marsitutu jalan marsihohot holat tu ho ale Tuhan alani posroha nami tua ka areneng rope saat di homa daging nang tol dinami na posom na pasato katami di tonga-tonga nami liak kahi paso gugu tua ka arena mangihut jala ajari Tuhan asa martaba-taba akan porsea di ho. Satu kinaya le Tuhan neng turun mahami tu ruang serbaguna adong di patu pahuriam songo sineksi hasaga tutun nami atau ngale Tuhan jumolo jama pasu-pasu asa makorogogo ne baru dihamilau mangula ulau nami nang songoni dinamulak kami tutongan di bagas nami pataruh hamile Tuhan asa sahat ditongan di bagas pajupai anak doh anak kon nami doh keluarga di bagasan las ni roha saya sadusa nami le Tuhan marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas ma.
Yesus